Assalawma áleykum. Ay. Shúkir, shúkir, jaqsı. Densawlıǵıń jaqsı ma? Shúkir, shúkir. Aman otırsań ba? Shúkir, shúkir. Baybay. Qalay, amansız ba? Ne boldı? Shúkir, shúkir, shúkir. Haw, meniń jańa qızımnıń abısını toy berip atır edi. Haw, soǵan óziń bilgendey, áytewir, qudalıǵına bir tawar kerek. Haw, jańa kepkir úydisine bir tawar kerek degendey. Haw, házir hámmesine aparıp taslap, aparıp taslap atırmız. Hesh qaysı birewi qaytsa, birewi qaytpaydı. Hámme qońsılarǵa kirip shıqtım. Haw, birewinde ózi joq, birewinde úyinde adam joq degendey. E, aw, mende de durısı tawar joq-aw. Keshegide ana Biykeshtiń úyine men de jańaǵı astarı qara, qımbat, jaqsı material aparsam, qayaqtaǵı ana Periyzat pa, bir ortashasın bergen, endi ekewi tabılmaydı. Birewi tawıp qalar, bar bolsa berip shıǵayın. Onday pástlew bolsa da uyalasań ǵoy, endi ortasha apara almaysań ǵoy. Awa, endi siz qudaǵaysız. Awa, endi mende barı sol ǵoy. Barı sol bola ma? Kóreyin. Yaqshı, onda házir ákep bereyin. Ay, ay, endi birewin kimnen tawsam eken, ay, ya? Ay, mına Lázzattan tabılar ma eken, ay, ya? Yaqshı, kóreyin qáne. Birewden tabılar. Ey, qoyba. Al, minekey, barın alıp shıqtım. Ay, bul-aw ebindey, minekey, ebindey. Endi bul jańa qudalıqqa bolmaydı da, jańa kepkir úydińizge boladı, qáleysiz be? Awa, awa, sol ǵoy, házir endi ana. Házir mına ne qılǵan ǵoy, mına astarı qara shıqqan ǵoy. Awa, sol. Sóytedi, astarı qara táwiri deydi de, awa. Endi kepkirine bolar ma eken? Boladı, kepkirge boladı. Barı sol ǵoy endi. Qashan ákep beresiz? Haw, endi kóreyin, áytewir, qaytarsa berermen, qaytarmas pa eken? Kóp jerlerge qur aparıp taslap atırmız, qaytarmaydı. Sol ǵoy, kóbisi bermey alıp qala beretin boldı ya házir. Yaqshı, tezirek ákep berersiz. Sebebi erteń jáne bir merekem bar edi da, soǵan qoyıp edim. Al, boladı, yaqshı. Boladı, yaqshı, yaqshı. Haw, Lázzat. Háy, Lázzat. Haw, kel, apa. Assalawma áleykum. Haw, keliń. Lázzat, qalsań, aynanayın. Amanatsań ba? Shúkir, shúkir, jaqsı. Yaq, men asıǵıspan. Haw, men jańa qızımnıń abısını toy berip atır edi. Haw, soǵan men óziń bilgendey házir tawar aparamız ǵoy endi. Astı qara deydi, aq deydi, áytewir. Mına Peruzadan tawıp edim. Endi saǵan maǵan bir material berip tur, Lázzat. Ákep beremen, aynanayın. Aw, yaqshı, apa. Yaqshı, yaqshı. Sol, sol, sol. Al, apa. Al, endi mınanday táwirlew tawarım bar eken, minekey. Mınanıń biraq astı qara, al. Maǵan ózime astı qara degen shıqqan ǵoy. Awa, ózime usınday qara, astı qara tawarınan ákep bererseń, al, apa, yaqshı ma? Boladı, boladı, aw, aǵań hám kútip otır. Erteń qala kúnge shekem ápererseń, apa, meniń de bir shaqırıqlarım bar edi, bilesiz ǵoy, házir shaqırıq kóp. Boladı, boladı, Lázzat, al. Raxmet, yaqshı. Boladı, al, aǵań hám kútip otır. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Ay, dostım, ay, dostım, ay. Dostım, qalaysań? Densawlıǵıń jaqsı ma? Shúkir, shúkir, shúkir. Bala-shaǵań aman ba? Shúkir. E, telefondı almaysań? Eki-úsh kúnnen beri zvonok etip atırman. Ne qıldıń, keshegi toyǵa bardıń ba? Aw, barıp kiyatırman, awa. Aw, kórpedey eki tawardı tastap kiyatırman. Dım jaman tawar berip jiberdi, dım jaman, minekey. Qarız alıp, alıp edim tawarlardı. Qáydem men ne qılatınımdı. Kamila dostım aytıp edi, bir jerden toǵız mártebe aylandırdım dep. Sen hám alıp qaytıp kiyatqan ekenseń ǵo. Ay, men almadım. Aparasań, ákeleseń, sapırıstırıp, bılǵanıp bolıp ótip atırǵan. Birewler ókpeleydi, birewler más bolıp qaytadı. Aw, toyıń da qaytsın, yaqshı onda dep qayta bermediń be? Awa, usı tawar degen nárseni dım da qoyıw kerek-aw. Qoyıw kerek, awa. Maǵan dım unamaydı ǵo ol. Awa. Ne qılamız ókpelep? Ay, kettim-ay, dostım. Boladı, yaqshı. Yaqshı, yaqshı. Aman júr. Yaqshı, aman otırǵaysań. Aman-saw, aman-saw. Haw, ne qıl dedi jańa qatın? Haw, tawarıńdı tastap ketseń bolmay ma dey me? Haw, endi sonsha aparǵannan keyin, haw, dámeteseń ǵo. Way, ya bolmasa qalǵanı durıs pa eken tawardıń? Waybay, bilmedim men, qáydem endi.